Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Есхашеиԥш уахагьы ҳара ҳарзааҭгылоит ажәлар ргәы иҵхо, ргәы иҭыхо азҵаарақәа. Уаха абри астудиаҿы ҳалацәажәар ҳҭахуп аҵаратә процесс аҟны ицәырҵуа апроблемақәа, ицәырҵуа азҵаарақәа. Ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, аҵара министрра аспециалист хада Валентина Ҳалбаҭ, Аҟәа ақалақь аҵара аусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиба. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Ҳаиҿцәажәара ҳалагап шәара шәыла, Валентина Авксент-иԥҳа, избан акәзар уажәы абжьаратә школқәа рҟны аԥышәарақәа хыркәшан, нас убри атәы шәҳәар сҭахын, ҵыԥхцәа иаҿҳарԥшуазар сынтәа ҿыцра ҳәа акрыҟоума, ишԥахыркәшаз убарҭ аԥышәарақәа, насгьы иазгәашәҭарц исҭаху, сынтәа иаҳа имаҷын амедалистцәа, избан убри зыхҟьеи? Аԥышәарақәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳрылагеит аԥсуа классқәа рҿы аԥшьбатәи инаркны 11-тәи акласс аҟнынӡа аԥсуа бызшәеи алитературеи алагалара, убри сынтәа хышықәсаны абри иалаагалаз аус ауеит. Ҳәарада, сара исҳәарц сҭахуп абри аԥышәара алагалара даараӡа гәахәас издызкылаз аҭаацәа шамахамзар ишырацәоу, избанзар, ҭакԥхықәра рнаҭеит аҭаацәагьы, арҵаҩцәагьы, дара ахәыҷқәагьы. Сынтәатәи аԥышәара ирацәан, шамахамзар, класск аҿы аԥышәара ахьцоз аҵара министрра аусуҩы ма ақалақь аусбарҭа, аҵара усбарҭа иалоу аусуҩык далатәамкәаны, дахылымԥшыкәа школк аҿы аԥышәарақәа мҩаԥымсӡеит, еиҳараӡак иаҳҳәозар, нас иаҳа аӷьыра ахьыҟоу ақалақь Аҟәаҿоуп абри аҿы. Ишԥамҩаԥыси ҳәа шәҵаауазар, хымԥада, иара аинструкциа ишаҳәо, имҩаԥыргоит арҵаҩцәа, есааира ашықәс цацыԥхьаӡа есааирагьы ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Медалс иқәгылоу ҳәа ишәҳәаз рганахьала исҳәарц исҭаху убриоуп. Сара уаанӡа иҟаз ииашамкәан имҩаԥыргон, егьиуан ҳәа сҳәарц сҭахӡам, аха ус егьа иҟазаргьы, ҳара ҳанеидгыла, аҵара усбарҭа аиҳабы данҳадгыла, аҵара министр данҳадгыла, ишахәҭоу абри агәаҭаратә усура мҩаԥааго ҳалагеит. Ибзианы иҟарҵеит ахәыҷы, 11 рҿы даннеилакгьы, уажәшьҭа смедалиступ ҳәа агәыӷра шимоу данхуҵәалак, абри иара иԥсихика иазеицәоуп азыҳәаны, иазыӡбан, 10-тәи акласс аҟны дгәаҭаны, 10-тәи аҿы дзахысыр убри агәаҭара, нас 11-тәи аҿы уамак џьабаа имырбакәаны убыс даурышьҭырц егьи, нас иҟаз аиҿцәажәара ҳақәныҟәаны, ҵыԥх игәаҳҭаз иҟан хәҩык раҟара, изахымсит ахатәы бызшәеи алитературеи аҿы, нас аматематика ҩ-маҭәарк гәаҳҭон. Аԥхьа иҟаҳҵо аԥсуа бызшәеи алитературеи роуп, ириоит еиҭаҳәа, иуадаҩӡоугьы рыдаагалаӡом, аха убас егьыҟазаргьы рхы рзаамырԥшит азыҳәан сынтәа аԥсуа классқәа ирылго амедалла иалго имаҷуп. Сынтәатәи ашықәс акәзар, 10 рҿы итәаз сынтәа имҩаԥаагеит агәаҭаратә усура. Убри агәаҭаратә усура сара гәахәала исҳәарц сылшоит, еиҳа акырӡа-акырӡа ҭакԥхықәрала иазнеит. Аҭакԥхықәра захьӡуи аҩышьа еиҿкаашьа, аҩра аԥшӡара, еизакуа орфографиатә ԥҟарақәа рықәныҟәара уҳәа, нас иара ираҳҭаз аҵакы еизаданы агәылыршәара, аарԥшра рылшеит, ҳаргьы ҳәарада ҳрыцхрааит, ас еиԥш ахәыҷы хар имамкәа данаабалакгьы аӡәгьы имҩа ԥаҳҵәаӡом, ҳара иаҳҭаху ирацәаҩны иҟаларц ауп есышықәсагьы хықәкыс иҳамоу. Сынтәа иҟаз хҩык аԥсуа классқәа роуп сара еиҳарак хьаас исымоу, гәырҩас исымоу, хҩык ахәыҷқәа ыҟан, убарҭ рыхҩык рҿынтәи ириҩит ицәгьамкәаны 11-тәи акласс аҟны ус амедал ала ишықәгылоу иаанхоит. Еилкаауп. Даҽа зҵааракгьы абри аҵыхәтәантәи аамҭазын ҳауаажәлар рыҟны, нас, иазааҭгылоит, иахцәажәоит, иақәыӡбо ҟалоит, иақәшаҳаҭхо ҟалоит, аҵара аминистр иқәҵарала ашколқәа зегьы рыҟны ашкол хәыҷқәа еицырзеиԥшу ашәҵатәы ршәырҵаларц, нас. Уи иаанагаӡом зегьы ашколқәа акны нас формак рымазар ҳәа, ашколқәа дара аҭаацәеи дареи еицәажәан, нас иахьынӡаздыруа ала, иалырхуеит ирзыманшәало аформа, нас стандартк ыҟоуп, аха нас дара иаҳа ирзыманшәало. Убри нас аҭаацәа еиуеиԥшым азыҟазаашьақәа рыла иазнеиуа иалагеит. Насгьы абра нас исҳәар сҭахуп, дара иаадырԥшуа агәынамӡарақәа убри атәгьы шәалацәажә, иаҳҳәап, ус рҳәоит аҭаацәа ҳахьрыҿцәажәо, ҭыԥк аҿы иааҳхәалароуп ҳәа иҳадырҵеит ҳәа, уа џьоукы ашәҵатәы хаҭабзиара ҳгәаԥхом рҳәеит, џьоукы ахә 100 000 иаԥсоуп, иҳаракцәоуп, ҳара ҳхала иаҳӡахлар иҟалои рҳәеит. Абри атәы ҳалацәажәар сҭахуп, нас, избан акәзар, ауаа ргәамҵуеит, Адгәыр Пата-иԥа. Азҵаара иашан иқәшәыргылеит, иахьа Аԥсны еиҳараӡакгьы ашкол ирҭо аҿар рҭаацәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рызцәырнагеит, ааигәа аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аҟны иҳадаҳкылаз адҵа ашколқәа Аԥсны 156 школ ыҟоуп, убарҭ аҵаҩцәа зегьы аҵаҩы имаҭәа ршәырҵарц азыҳәан. Амала аԥхьаӡа иргыланы исҳәоит, ари иаанагаӡом ҳашколқәа зегьы рҟны еиԥшу маҭәак ршәырҵароуп ҳәа. Абарҭ иҳамоу 156 школ рҟынтәи абжеиҵарак аҟара ҩышықәса раԥхьа, хәышықәса раԥхьа иҟоуп, быжьба-ааба шықәса раԥхьагьы аҭыԥантәи аҵара аҟәшақәа рабжьгарала, ашкол анапхгара абжьгарала абас еиԥшу, школк аҟны еицырзеиԥшу амаҭәа аԥырҵахьоижьҭеи, уи иныҟәыргоижьҭеи. Ҳара ҳадҵа иаанагаӡом убарҭ нкажьны, даҽа ҿыцк ӡбаны, даҽакала рҽеиларҳәо ҳәа. Мамоу. Шәа жәаԥысхоит, аха школқәак убыс рҳәеит, нас, дара ирыман аформа, аха уажәы аҿыцқәа шәӡахы ҳәа, уигьы агәынамӡара рызцәырнагеит. Уи аҩыза, ибзиоуп ари иахьышәҳәаз, уи аҩыза аефир ала аҭагылазаашьа иахьа иҟаӡам, ҳара нас еилаҳкаауеит аҭаацәа ирымоу, ирыхӡу, иахьа изылшо дыҟазаргьы, излымшо иаҳа еиҳазар ҟалап. Убри азыҳәан иныҟәызго дара, аҭаацәеи ашкол анапхгареи еиқәышаҳаҭны ирыдыркылахьоу амаҭәа ныҟәыргоит. Иахьа убри измамыз рзыҳәан ауп алагала зыҟаҳҵаз. Нас ҳара инықәырԥшны аҵаҩы имаҭәа абас иҟазароуп ҳәа абра вариантқәак рыдаҳгалеит. Сара иахьа абраҟа аҳҭнықалақь аҟны амаҭәақәа ахьырҭиуа аҿы снеины еилыскаауан аҵаҩцәа рымаҭәа изыԥсоу, насгьы иара иалрыԥшаауа рымоу, ирымаму. Убас дәқьанк аҟны снеит, исдырбеит аӡӷабцәа рзыҳәаны ирымоу, аҷкәынцәа рзыҳәаны, убраҟа ахәгьы сазҵааит, нас еиҳараӡак ара аҭаацәа ирзышьҭымхуа ахә дууп, иаҳзаахәаӡом ҳәа рҳәоит, убриоуп. Рыхәқәагьы абра 4000 еиҳаны аӡәгьы исеимҳәаӡеит, абри аӡӷаб лзыҳәангьы акомплект, иара еицу аҷкәын изыҳәангьы, аиқәагьы, хыхьтәи икьаҿгьы, акьаҿ аҵаҟа иаҵаиҵо ажилетгьы, абарҭ ишеиқәу 4000 рҟынӡа еиҳаӡамкәа иаԥсоуп. Уи аамышьҭахь сара нас, џьоукы аҭаацәа ирҳәоит, убарҭ зегьы ҳахаҵгыларц ҳҭахуп. Аӡәы иаҳҳәап, абри аҩыза иара злыху инаалаӡом, аӡәы иманшәалаӡам, аӡәы нас ахаҭабзиара ҳаракым игәабзиара иаднакылаӡом ҳәа рҳәоит. Уи иахьынӡаиашоу сыздыруам, аха ус иҟазаргьы, иахьа Мода Текс ҳәа Аҟәа иҟоу, иахьа абра Арӡынба Бато Зосим иԥа напхгара зиҭо аицәажәара ҳаман, иахьа амаҭәаҭирҭақәа рҿы ирҭиуа ргәамԥхозар аҭаацәа, шәара шәҿы иааир, индивидуалла дара ирықәшәо аӡахра шәылшома ҳәа. Хымԥада ирылшоит, изларӡахуа ахәгьы абри адәқьан аҟны ирҭиуа аасҭа еиҳахаӡом. Убраҟа иалԥшаар рылшоит, дара ирзышьҭоуп еиуеиԥшым аба ахкқәа, ԥшшәыла нас ҳара иаҳҳәаз иаҩызоу, иалаԥшны рцәа иақәшәо ишырҭаху ирӡахыр ҟалоит. Иахьа ҳара ашколқәа рызегьы еиԥшны еилаҳәазар ҳҭахуп, ани асовет аамҭаҿы ишыҟаз еиԥш, аха уи аҩыза иахьа аҳәынҭқарра иалшо, иззаамхәо, дара ирырҭо иҟазар аҭагылазаашьа, уаҩы уи аҩыза адҵа ҟаиҵар ҟалон, аха иахьа ус изыҟаҳамҵаз дасу рылшарақәа ахьеиԥшым ҳахәаԥшны ауп. Амала аҵаҩы Аҵаҩцәа зегьы школк аҟны еицҭоу инеибанеиԥшны, иԥшӡаӡа, дышҵаҩу убо, насгьы аӡәи-аӡәи еиҵамшьыцуа, ани иаҳа еиӷьны деилаҳәоуп, сара исшәу ахә маҷуп ҳәа, абарҭ ахәыҷқәа абри рсоциалтә ҭагылазаашьагьы еиҟаранатәуеит. Иара абри адисциплинагьы, алеишәагьы ҟанаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Алеишәа ҟанаҵоит, убри ауп шьаҭас хықәкыс аԥхьаӡа иргылан иҳамаз. Иахьа еиуеиԥшым олимпиадақәа роума, егьырҭ аицлабрақәа роума ианымҩаԥаҳго, шәрыхәаԥши ахәыҷқәа еиԥшны, школк аҟынтәи еицааиз заҟа еиҿкааны иҟоу, заҟа ирнаало амаҭәа, нас изыргәамԥхо аҭаацәа. Са сгәы иаанагоит, ҩыџьа иргәамԥхозар, 100-ҩык ишыргәаԥхо. Нас абри, абра иаҳа аҵаҩцәа рзыҳәангьы, аҭаацәа рзыҳәангьы иманшәало, иԥшӡо, еиӷьу ҳәа ноуп ҳара абри ҳзазааҭгылаз. Ишәымбои, нас, ҳара ҳармыҿцәажәо аҭаацәагьы убриоуп, ргәынамӡарақәа аадырԥшуеит, аха ара, нас, уажәы еилыкка ишәҳәеит шәара ефир ала, ефир иахәаԥшуазар, даргьы еилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, ирымоуп альтернатива. Акәымзар, џьоукы рҳәеит, амни аҭыԥ аҟны иаашәымхәа, арада ԥсыхәа ҳамам ҳәа, шәымам ҳәа ҳадырҵеит рҳәеит, уа 100 000 иаԥсоуп, уи ҳа ҳзыҳәан нас ахә ҳаракцәоуп ҳәа, еиуеиԥшым ацәажәарақәа, нас уи иахылҿиаауагьы гәынамӡарақәа еилкаауп, нас, аха ҳара уи азҵаара еилҳаргеит ҳәа сгәы иаанагоит ара. Амаҭәаҭирҭақәа срыҩнаԥшит, аха ԥшьба еиҳаны џьаргьы исымбеит. Даҽа зҵааракгьы абри аҭаацәа ргәынамӡарақәа анаҳҳәо, шәара шәахь, Людмила Родион-иԥҳа, иара хықәкыла шәа шәызкуп, аха нас ҳасасцәа изҭаху аҭак ҟашәҵар шәылшоит абри азҵаара. Иаҳҳәап, абыржәы сара абри атема шышьҭысхуаз еилызкааз аҭаацәа исарҳәеит убри, аҩбатәи ашкол аҟны абри ашкол афонд ахь иршәоз аԥара уаанӡа еиԥш ишыршәац иаанхеит ҳәа, уа ҵыԥх 5000 ршәон, сынтәа класск аҟынтәи аҭаацәа еилаԥсаны 6000 ршәоит ҳәа. Егьырҭ ашколқәа рҟны убри аԥырхит. Убри аан дара аҭаацәа рхала арҵага шәҟәқәа аархәоит, аканцелиартә тауарқәа рхала иаархәоит, амедиаҳәшьа лусура азыҳәан, ма аилыргаҩ лусура азыҳәан еизыргоит, уи хазы. Абри иашоу иашаму, иахәҭоу иахәҭаму, убри атәы ҳҳәар сҭахын. Ааи, аҭак ҟаҳҵап. Иҟасҵоит аҭак. Ашколқәа зегьы, ари аҵара аминистрра аҟынтәигьы иҟан адҵа, хаҭала саргьы ашықәс аналагоз ҳаизхәыцны, абри инамыцхәны аԥарақәа еизырымгарц азыҳәан адҵа ҟаҳҵеит аҵара ҟәша аҟны. Уаҟа иаҳәоит, абри ашкол афонд, мамзаргьы акласс афонд аҟны еизырго аԥара аизгара ҟалаӡом ҳәа. Амала иақәиҭаҳтәит инеиҵыху амш агәыԥ аҿы аус зуа арҵаҩцәа, рурокқәа раамышьҭахь иаангыланы ахәыҷқәа аҵара дзырҵо, иазыҟазҵо, убырҭ ақәиҭаҳтәит 200-200 000 мааҭ аӡә иҟынтәи ашәара. Убри еизырго аԥара аҟынтәи 20% ашкол ахь ирырҭаларазы. Избанзар, ижәдыруеит, уи иашоуп, нас ҳаргьы анхамҩатә маҭәахәума, егьи ирҭаху атауарқәа нарызнаҳгоит ақалақь ахадара аҟынтәи, уи абиуџьет иалоуп. Аха иахьа џьара шәык ԥҽыма, лампочкак блыма, егьи нас ирҭаху ахәыҷы маҷ ыҟоуп, нас аҩнаҭаҿгьы ус ауми, убри ала архәарц, насгьы лабҿабатә хархәагақәа, егьиқәа, дара ирҭахқәоу амаҭәахәқәа ала архәарц азыҳәан 20% рымоуп. Убырҭ аҳасабырба иахьнырхуа, ишнырхуа аҳасабырба ҟашәҵароуп ҳҳәан, абыржәы еизганы ашколқәа зегьы рнагара иаҿуп. Зыӡбахә шәҳәо аҩбатәи ашкол аҿы еснагь, нас, ашшра инеиуеит, ус акы аныҟоу, аха абри 6000 мааҭ еизаҳгоит, ииашамкәа иҟоуп ҳәа аӡәгьы дымнеиц, сара исыздырамызт. Уажәшьҭа ииашаҵәҟьаны ус иҟазар, сара хык асҭап. Еилкаауп, иҭабуп, нас уи сара анацәа, абацәа ирҳәаз, нас рызҵаарақәа ргәы иҵхо, ара нас ҳа ҳазлацәажәо ауаажәлар ргәы иҵхо апроблемақәа рами, ргәы иҵхо атәы ауп исҳәаз. Егьи абри аурокқәа рышьҭахь аҽазыҟаҵара ҳәа ишәҳәаз атәы, Убри нас ашколқәа рыҟны иҟоуп, аха иҟоуп школқәак иахьыҟам. Амала иара даара аҭаацәа рзын ихәарҭоу акоуп, иаҳараӡак аус зуа аҭаацәара. Шәгәы ишԥаанаго, убри традициа бзиоуп, ашколқәа зегьы рҟны иҟалартә еиԥш, иауама убас? Ашколқәа зегьы рҟны аҳәынҭқарра иашәо, убри агәыԥ, инеиҵыху агәыԥ аҿы аус зуа арҵаҩы луалафахәы аҳәынҭқарра иахьашәо, ашкол дуқәа рҿы ҩба ыҟоуп агәыԥқәа, ашкол маҷқәа рҟны акака ыҟоуп. Нас уагьы аштатқәагьы, ҳшыҟоу жәдыруеит, ирацәаны рыҭашьа ҳамам. Убри аҟынтәи иақәиҭаҳтәит хазы, дасу изҭаху хәыҷқәа иаанкыланы рҽазыҟарҵарц, амала ахәаршәарц. Абраҟа азҵаара Людмила Родион-иԥҳа илышәҭаз инацҵаны исҳәарц исҭаху, ари аҩыза аҭагылазаашьа аибашьра анеилга ашьҭахь, арҵаҩцәа руалафахәы зынӡа ианмаҷыз, ашкол аматериалтә техникатә ҭагылазаашьа аныбааԥсыз иаларгалаз усуп, аҭаацәа рҟынтәи дасу ирылшо еизганы ашкол цхыраара арҭо. Аха нас шьҭа 25 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи, иаҳа аҳәынҭқарра алшарақәагьы ҟалеит, убри азыҳәан 2015 шықәсазы иаанкылан абри аҭаацәа реизгара ҳәа изҿу, уи зынӡагьы изакәанӡам, ус аӡәы хатәгәаԥхарала иҟаиҵозаргьы, школк аҟны абас рҳәеит ҳәа ишәҳәо, ҳара есымша аҳәара ҟаҳҵоит, абас ана уҳәан-сҳәанлак ҳаҳаит ҳәа аинтернет ианҵаны, нас издыруагьы иззымдыруагьы алацәажәо аасҭа, иҟоуп аҵара усбарҭа, иара убри ашкол иахьыҟалаз изҵазкуа, мамзаргьы аҵара аминистрра иааир, аҭагылазаашьа еилҳаргоит, уи аҩыза афакт аҭыԥ амазаргьы, ишахәҭоу еиԥш ҳазныҟәоит. Убри азын аҳәара ҟаҳҵоит, ҳара иҳамоуп асаит, азҵаарақәа аарышьҭлар ҟалоит, иҟоуп аҭак азҭогьы, хара имгакәаны ахылаԥшра аҳҭоит, хымԥада. Иҟоуп аҭаацәарақәа ахшара рацәаны измоу, хҩык анареиҳаны. Убырҭ, нас, мазарала рацәак еиқәшәам аҭаацәарақәа ыҟоуп. Убырҭгьы гәыгәҭамыжькәа, ҳгәы иҭоуп, ҳара ҳаилацәажәеит ақалақь аҿы ашколқәа рнапхгарақәеи ҳареи, адепутатцәа ҳрыҳәаразы, аҵара аус иахылаԥшуа, џьара цхыраара хәыҷык рзыҟаҵозар, насгьы ацхырааратә фондқәа, агәыҳалалратә фондқәа ыҟоуп, убарҭгьы ҳрацәажәаны, абарҭ ахәыҷқәа дара идмырдырӡакәа, еилаҳәаны, рҩызцәа зегь реиԥш аҵара шықәс ҿыц иалаагаларц. Даҽа елемент хәыҷӡак, сынтәа иаҳзалмыршаргьы, наҟ-наҟ иҟалап, абри ашкол маҭәа, ахәыҷқәа рымаҭәа, амилаҭ, аԥсуа милаҭ елементқәа алаҵаны џьарак уӡбар, иаҳагьы иеигәырӷьаны иаҵаҽырбаны иршәырҵалап ҳәа ҳгәы иаанагоит, убрахьгьы ҳхы хоуп, зҳәаз еиԥш. Агәаҳәара ҳамоуп, аиеи, агәаҳәара ҳамоуп, акабақәа роума, егьиума, џьара акы ӡбатәуп, нас, милаҭшәа зну, зыҟәну. Ааӡара аҿы патриотизм рылаҵаразы уи даара иус бзиоуп. Даҽа зҵааракгьы, Адгәыр Пата-иԥа, абри сынтәа, нас, иахьынӡаздыруа ала, раԥхьаӡа акәны аиагаратә ԥышәарақәа мҩаԥысит, убри иахәҭоуп ҳәа зышәыԥхьаӡеи, изалажәгалеи? Аиагаратә ԥышәарақәа хышықәса ҵуеит аԥсуа бызшәа азыҳәан имҩаԥаагоижьҭеи. Ҵыԥх иаԥсыуам ашколқәа рахьгьы сынтәагьы, сынтәа Аԥсны аҭоурыхгьы алаҳгалеит. Хықәкыс иамаз абри, нас, Ҳаԥсны аҭоурых ишахәҭоу ирзымдыруа ашкол иалго аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәан, иара аҭоурыхтә факультет ахь иҭало инеиуазгьы, ҷыдала рҽазыҟарымҵакәан, абри ашкол аҟны уиаҟара, ишԥасҳәари, игәыгәҭарыжьуа иалагеит. Иахьа ҳара ҳбызшәеи Ҳаԥсны аҭоурыхи ҳзымдыруа, уи ииашаӡам, уи аӡәгьы иҳанаижьӡом, уаҵәтәи иҳаҵагылоу ҳбиԥара ирдыруазароуп Ҳаԥсны, ҳаԥсуа жәлар ирхыргахьоу Аԥсны аҭоурых. Ҳара араҟа ҽаӡәы анаԥшҩы игәы иаанагар ҟалоит, абри аԥсуа бызшәа мацара хҭаркит, аԥсуа бызшәеи Аԥсны аҭоурыхи ҳәа. Мамоу, араҟа аматематика аума, ахимиа аума, абиологиа аума, иарбан маҭәарзаалакгьы абри программала аҵаҩы изыԥҵәо рызегьы-зегьы идыруазароуп. Иахьа иаҳҳәап, занааҭк алсхит, иаҳҳәап, амедицина дҭалозар, абиологиеи ахимиеи рыда акагьы аҭахымшәа аҭаацәа ахьазнеиуа, аҭоурых зынӡагьы иазхьамԥшуа, усгьы хԥа ҳзықәдыргылап, ҳалдыргоит ашкол ҳәа. Убри ҟамларц азыҳәаноуп абарҭ амаҭәарқәа аиагаратә классқәа рҿынгьы изалаҳгало. Иагьаумҳәан, аԥышәара змоу ауаҩы ашәҟәы дамыԥхьаӡакәа зынӡа, абри срыцҳашьан, ахәшьара шԥасырымҭари ҳәа днеиӡом. Уи ара арҵаҩцәа дуқәа тәоуп, ирҳәап, иаҳзыӡырҩуагьы еилыркаауеит ус ишыҟоу. Ара рҵаҩык лакәӡам издызкыло аԥышәара. Ара хҩык-ԥшьҩык акомиссиа иалоу ҟалоит, аҵара усбарҭа анапхгара аҟынтәи иалатәоуп, аҵара аминистрра аҟынтәи иалатәоуп. Убри азы аҵаҩцәа рҽазыҟамҵаӡакәа, 20, 25 абилеҭ ахьрымоу 10, 15 мҵаӡакәан ауаҩы днеиӡом. Уигьы нас акы данамырԥхьо, ами дзыԥхьаз ихаҟны иаанымхо, убри азоуп, нас, ари ашықәси ашықәси рыбжьара арҵаҩы иаалгәаԥхаз хәшьарак неизықәыргыланы иадыркуа ус еиԥш иҟаӡам. Аԥышәара аҟны ауаҩы даннеиуа иҽазыҟаҵан днеироуп. Убри ҟаларц азыҳәаноуп аиагаратә ԥышәарақәагь хықәкыс ирымаз. Иҟалап уи аҵаҩцәа амыршәаат, иааиуа шықәсқәак рыла, иаҳҳәап, абри ауаажәлар адырра, обществознание ҳәа иҟоу, иахьа иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, иарбан занааҭзаалакгьы узҭало иахьырымҭиуа ыҟаӡам. Иара убас аҳасабра, аматематика. Иҟалап убарҭгьы ԥышәарақәак раҳасабала аиҳабыратәи классқәа инадыркны, уи абыжьбатәи аума, аабатәи аума, убрантәи убарҭ рҩызцәа аԥышәарақәагьы алаҳгалар алшоит. Аԥсуа классқәа рҿы ишышәҳәаз еиԥш, шьҭа хышықәса ҵуеит иҳамеижьҭеи, сынтәа аҵара министргьы ҳаилацәажәан, иҟаҳҵеит аурыс классқәа рҿы аԥшьбатәи акласс инаркны, 11-тәи акласс аҟны иалаагалеит ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала аԥышәарақәа. Ҳәарада, убырҭгьы даараӡа ҭакԥхықәрала иазнеиуеит, уи уа апроблемақәа иаҳа ирацәоуп, нас ахәыҷқәа еиуеиԥшым амилаҭ ахьеилатәоугьы, уаха ус егьа иҟазаргьы, ҳара лабҿаба иаабоит, иара убраҟа хәыҷык абри абызшәахьы рхьарԥшра шҳалшаз, абри агәаҳәара ҳнаҭоит. Насгьы сынтәа иҿыцны иалаагалеит, дара иаԥсыуам ашколқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи акласс аҟны итәоу рзыҳәаны аԥсуа бызшәазы олимпиада. Олимпиада рхы аладырхәит, имаҷӡамкәангьы иааит ахәыҷқәа, аиааира згазгьы рацәоуп, убригьы угәы иахәаратәы иҟоуп, нас ара зегь кашьшьы, зегь хазыноуп ҳҳәаӡом, аха шьаҿа-шьаҿала абри иҟанаҵо аҵара аминистрра иҟанаҵо, аҵара усбарҭа иҟанаҵо, абри шьаҿа-шьаҿала сара хаҭала, нас аус зуеижьҭеи акрыҵоит, лабҿаба избоит абри ҳазну амҩала хәыҷык ҳхәыҷқәа рхатәы бызшәахь ихьаҳмырԥшуазар, иҟоу аҭагылазаашьа ҳәа иҳамҳәаргьы шәижәдыруа. Олимпиада иалахәу иацҵоуп маҷк, олимпиада иалахәу абри ҽаангьы иаҳа ирацәаны рхы аладырхәырц азыҳәан, абри абызшәа агәыбылра шьҭыркаарц азыҳәан, сынтәа убас иҳаӡбеит, олимпиадаҟны аиааира згаз ахәыҷқәа зегьы ашколтә ԥышәарақәа рҟынтәи рхы иақәиҭаҳтәит. Ахәшьарақәа хәба-хәба рзықәыргылан. Иара убасгьы ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет иҭало арҵаҩы изанааҭ ала аҵара зҵарц зҭаху, иара иақәнаго амаҭәар ала олимпиада даиааизар, аԥышәарақәа амҭаӡакәаны, хәыда-ԥсада иҟоу арҵаҩы изанааҭ афакультет дҭалартә убри аҩыза алшарақәа ҳарҭеит ҳуниверситет анапхгара. Абри абызшәа аӡыргара, ахатәы бызшәа арҿиара шәаналацәажәо, изеиԥшрои абри, ишԥашәыӡбо аԥсуа школқәа разымхара, азҵаара ари иқәгылоижьҭеи акрааҵуеит, аха макьанагь иҟоуп, иара иактуалтәуп. Аԥсуа школқәа разымхара азҵаара алацәажәара ҳаҿужьҭеи, уажәшьҭа аҳәарада, аус ҟаҵатәуп ҳәа ауаҩы игәы иаанагар ҟалоит, аха уи даараӡа имариам усуп. Иахьа даҽа ҩ-школк иреиҵамкәа аԥсуа школқәа Аҟәа ақалақь иаҭахуп. Ҳара иаҳбоит заҟа 500-ҩык, 700-ҩык ҳәа ирызку ашкол 1000 инеиҳаны ахәыҷқәа ҭоуп. Ари иарманшәалаӡом аусура. Рҵаҩык 40-ҩык ахәыҷқәа еилартәаны ишахәҭоу аҵара длырҵоит ҳәаны аҳәара ииашаӡам, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьақәа ахьҳамоу ыҟоуп. Анцәа иҳәозар, убри аҩыза адинамика аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаҳбоит, актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳахо. Убарҭ рхыԥхьаӡара рацәахацыԥхьаӡа аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Хы-школк ыҟазгьы ҵыԥх, х-класск ыҟазгьы актәи акласс ахь ицоз сынтәа ԥшь-класск уажәнатә. Макьана иҵегьы иааир ҟалоит, ара август амза нҵәаанӡа ахәыҷқәа рқьаадқәа аларҵар ҟалоит. Абас рхыԥхьаӡара еиҳахоит, убри азын иахьа хымԥада иаҳҭахуп еиҭа аԥсуа школқәа. Ахәыҷбаҳчақәа реиԥш ҳаԥсуа школқәагьы. Ахәыҷбаҳчақәа рызҵаара, сышәаԥыҩлеит сызҵаара, ахәыҷбаҳчақәа разымхара азҵаарагьы ықәгылоижьҭеи, нас, шаҟа шықәса ҵуа шәара ижәдыруеит, аха ишазымхац иазхом, иара ахәыҷӡақәа рзыҳәангьы агәыԥқәа убри аӡбара ҳәа, нас, кыр шәаҿума, перспективас иҟоу убри аганахьала? Еиҳараӡак Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟны 38 хәыҷбаҳча ахьыҟоу, еиҳарак ахьыҟоу Аҟәа ақалақь аҟноуп. Абраҟа аҭыԥқәа рзымхарагьы иаҳа еиҳауп. Убри аамышьҭахьы Гәдоуҭа ақалақь, нас Гагра ақалақь. Егьырҭ ахәыҷбаҳчақәа рҟны иаҳа инхо ауааԥсыреи иара ахәыҷқәа рхыԥхьаӡареи еиқәнаго иҟоуп. Иахьа ирацәаҩӡаны абарҭ ахәыҷқәа гәыԥ ҿыц анышьҭырхуа иақәымшәо, зықәра ааихьоу, хышықәса зхыҵуа, аха ахәыҷбаҳчахь изымнеиуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Конкретла иаҳгозар, иара Аҟәа ақалақь атәы абыржә ааигәа мышқәак раԥхьа ихдыркәшеит, нас агәыԥ ҿыцқәа рыдкылара, Людмила Родион-иԥҳа дазааҭгылап. Акыр игәамҵуеит аҭаацәа, нас уи иашаҵәҟьоуп. Иашоуп, аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы аҭаацәа ирыцхраатәуп, рыхшара рааӡараҿы, рышьақәыргылараҿы, исҳәаз еиԥш, ахылаԥшра рыҭатәуп. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп 13 хәыҷбаҳча, аха иҳамаӡам абри зынӡа ихәыҷӡақәоу рзыҳәан иасли ҳәа изышьҭоу. Егьыс 13 хәыҷбаҳча рҿы хышықәса инадыркны фышықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа абраҟа иҭоуп. Уа 2500-ҩык рҟынӡа ҳамоуп. Сынтәа ашықәс иалагӡаны, сентиабр 1 азын ахәыҷбаҳчахь иаҳашьҭраны иҟаз арзаҳалқәа 700 ирыцын иҟан. Акомиссиа тәан, уа иалахәын аҵара аминистрра, ақалақь аизара адепутатцәа, ауаажәларратә палата аҟынтәи ҳара, нас, гәынамӡарак ҟамларц азын, уа категориала еихшаны, аԥхьа ишьҭтәу, ашьҭахь ишьҭтәу, абас зегьы рдокументқәа ирыхәаԥшны, ахәыҷқәа хыԥхьаӡалан, хәыҷбаҳча цыԥхьаӡа 500-ҩык рҟынӡа хы ҳаԥхьаӡалеит. Нас агәыԥ аҿы 25-ҩык роуп иҟазарц зыхәҭоу, аха инеиҳангьы ихы ҳаԥхьаӡалоит, избанзар ашықәс аҩныҵҟа ахәыҷқәа инычмазаҩхо ыҟоуп, егьиуп, еснагь 25-ҩык анымныҟәо ыҟоуп азыҳәан. Ишԥашәасҳәари? Иазхаӡом ахәыҷбаҳчақәа, 13 ыҟоуп, аха агәынамӡара анаадырԥшуа ыҟоуп аҭаацәагьы. Аха алшарагьы ыҟам уажәы уиаҟара даҽакы, ҩба, хԥа ахәыҷбаҳчақәа рыргылара. Амала, аҵыхәтәантәи аамҭазын хәыҷбаҳчак ҳамоуп ҳара, урысшәала «Солнышко» ахьӡын, «Амра», аҵыхәтәанынӡа иргылаӡам, аргылара иалаган, аха ихыбгаланы иҟоуп. Убри Гагулиа Геннади Леонид-иԥа ақәгәыӷра ҳаиҭеит, издыруада, аргылара еиҭалагар, даара иҳахәон. Аиаша азыҳәан, убри ҟалар, иҟалап, гәыԥк иадамзаргьы, ахәыҷӡақәа ргәыԥ убраҟа иааҳартыр. Урҭ рхылаԥшра даҽакуп, ркрыфара даҽакуп, зҳәаз еиԥш, да, аиеи, урҭ рааӡашьа, аиеи, урҭ зегьы иазхәыцны иҟаҵатәуп азыҳәан, аԥхьаҟа ҳазхәыцуеит, аха макьана иҳамоу алшарақәа абарҭ роуп. Нас фышықәса анихыҵлак ахәыҷы ахәыҷбаҳча доунажьуеит. Абри быжьшықәсанӡа дааныркыларгьы рызҳәақәогьы ыҟоуп, аха нас цқьа дазыҟаҵамзар, иазыҟаҵам. дааныркылоуп. Ҳара иҳамоу аҭагылазаашьала, ахәыҷбаҳчаҿы 6 шықәса анааихыҵлак, ноиабрак аҟынӡа ихыҵуазар 6 шықәса, ашкол ахь дцароуп. Ус ичмазаҩы дыҟоуп, иазыҟаҵам дыҟоуп ахәыҷқәа нас. Уи амедицинатә ршаҳаҭгақәа анрыцу, иаанҳажьуеит. Ус иҟақәоу ыҟоуп, аха рхыԥхьаӡара рацәаӡам. Ус зегьы рааныжьра, зегьы рааныжьра аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Усҟан 3 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа абаҳго, уи агәыԥ ҭаҳмырцәыр, егьырҭ иааиуа иахьаҳго ҳауӡом. Еилкаауп. Алимитқәа рызҵаара ҳалацәажәап, Адгәыр Пата-иԥа, Россотрудничествоуп нас алимитқәа еихызшо, аха ҳара иаҳҭаху азанааҭқәа ҳара ҳаҟара издыруада? Убри нас шәара аҵара аминистрра анырра ашәҭо, убри ус зыҟалома, убри аганахьала аусура шԥацо, иҳамоу иперспективақәаз? Абраҟа Аԥсны ахьӡала иаарышьҭуа, нас, алимит ҳәа ажәлар рҟны ирҳәоит, аха аквотақәа, Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны азыҳәан иазоурыжьуа аквотақәа роуп. Убарҭ сынтәа рхыԥхьаӡара егьырацәамызт, 53 ҭыԥ роуп иаарышьҭыз. Аха абра нас аҵыхәтәантәи ҩышықәса ҳара аҳәарақәа иҟаҳҵоз, ахаҵгылара ахьарҭаз ыҟоуп, иаҳҳәап, ԥаса нас Урыстәыла дара иалхны, дара ирҭахыз занааҭқәак ҳадыргалозҭгьы, уажәшьҭа аҭыԥ иҳарҭо, ҳара иаҳҭаху азанааҭқәа рыла иалҳхыртә азин ҳауит. Сынтәа абри аԥхьаӡа акәны абас еиԥш иҟалеит. Нас еиҳа ирацәаны арзаҳалқәа ахьаларҵаз ыҟазаргьы, уи азанааҭ ала Аԥсны ҳаԥсуа университет аҟны иазыҟарҵозҭгьы, уаҟа аҭыԥқәа зынӡа ирмаҷны акы еиҳамкәаны аҭыԥ аҳҭеит, иаҳҳәап, аекономика, азиндырра, Аԥсны аекономика уаҩҵас иуҵарц азыҳәан Москвоума, Питероума, уа еиӷьны иуҵома Аԥсны аасҭа? Иара азиндырра аганахьалагьы абра ҳаԥсуа университет аҟны иазыҟарҵо азанааҭқәа рыла аҭыԥқәа аҳамҭаӡеит ирацәаны, ҭыԥк-ҭыԥк аҳҭеит, нас, арзаҳалқәа зҩыз рхыԥхьаӡара ахьырацәаз азыҳәан. Егьирахь, иаҳа Аԥсны иаҭаху ҳәа иаҳаԥхьаӡақәоз абарҭ аиҿкаарақәа, аминистррақәа, адырра заҳҭахьаз дара ирҭаху аспециалистцәа рыла, иаҳҳәап, аихамҩа азыҳәаны аспециалист дырҭахызар, убри аганахьала аҭыԥ ҟаҳҵеит. Амшынтә баӷәаза аганахьала дырҭахызар, егьыс аҳаиртә, абас, нас аҳәарақәа иҟаҵақәаз ҳрыхәаԥшны аҭыԥқәа иаҳа ироуртә еиԥш иҟаҳҵеит. Абра даҽа зҵааракгьы ыҟоуп, убригьы шеишықәсеи иаҳҳәоит, ҳара аԥсуа бызшәа. Иалго рыхынҳәра. Аиеи, аԥсуа бызшәа маҭәарк аҳасабала ашкол иалганы Аԥсны дҭалома, Аԥсны анҭыҵ дцома, зегьы аԥышәара рҭир шакәу, ари ҳара ҳхала иаҳмыӡбаӡеит, ари Аԥсны жәлар реизара адепутатцәа ирыдыркылаз қәҵароуп, ҳара анагӡара ҳаҿуп, убри еилагар ҳҭахӡам азыҳәан. Иахьа уажәраанӡа ҳаиааиуа џьысшьоит, нас аԥсшәа мҭиӡакәаны уахь Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭалаӡом. Иашоуп, араҟа аԥсшәа азыҳәан ирауа ахәшьара уахь дара рбалқәа ирхырԥхьаӡалаӡом макьана, аха агәыӷра ҳамоуп уи аганахьгьы ҳазкылсып ҳәа. Уи згәы иақәымшәо рацәаҩхеит аҭаацәа амала, аха ихымԥадатәиу усуп. Егьи абраҟа ииашаны исыҵашәҳәеит, иалго Урыстәыла аҵара зҵо ихынҳәны иаауама, мамзаргьы уа иаанкылома. Апрактика иаҳнарбахьеит, иаауа рхыԥхьаӡарагьы шмаҷым, аха уаҟа аҭыԥқәа зыԥшаауа инкылогьы шыҟоу. Абыржә ааигәа Аԥсны аԥыза-министр ҿыц Геннади Леонид-иԥа, ҳара аҵара аминистрреи аџьа аминистрреи иҳадиҵеит абитуриентцәа сынтәа иҭалақәо инадыркны аиқәышаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵаларц азыҳәан. Убраҟа, нас, иарбахоит, хымԥада, уи аџьа аминистрра акәхоит аҭакԥхықәра здыло, аспециалист далган данааилак аусурҭа аҭыԥ ала иеиқәыршәара. Аха абраҟа иарбамхар, иаҳҳәап, абри иара игәаԥханы арахь Аԥсныҟа дмаакәан, Урыстәылоума, иҵегьы атәым ҳәынҭқаррахь дцаны аусура далагома, абарҭ рҵара ахәԥса, нас ари Аԥснытәи ахарџьқәа ахьракәу азыҳәаны, имгьежьуа иҵара иахҭнырҵаз аԥара аҳәынҭқаррахь иалеигало ҳәа. Убри нас азакәанла, азакәанԥшра аҭаны, ашьаҭа рыӷәӷәаны иҟаҵаны, аиқәышаҳаҭрақәа ҳнапы рыҵаҳҩырц ҳҭахуп. Абри нас иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа арҽеирахь амҩа иқәнаҵап ҳәа ҳгәыӷуеит. Хымԥада уи иаԥсахуеит. Абра абарҭ аколлеџьқәагьы ҳрылацәажәар сҭахын, есышықәса нас ҿар оурыжьуеит аколлеџьқәа, аха иара абри абжьаратә ҵара змоу аспециалистцәа разымхара шыҟац иҟоуп усгьы. Абарҭ иоурыжьуа абацо? Насгьы абри шԥоҟоу, аттестат рыҭан иахьышәҭаху шәца ҳәа иоурыжьуама, мамзаргьы дара аколлеџьқәа хырхарҭак рырҭоу абарҭ иоурыжьуа аҿар? Убри шԥаҟоу? Иахьа идеалла уахәаԥшуазар, ибзиан иеиҿкаау аҵара система ахьыҟоу аҳәынҭқаррақәа рҟны, иара абри ахәыҷбаҳча инаркны, иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынӡа иааԥымҵәаӡакәа еидҳәалоуп рҵара. Иахьа ҳара иҳазҳәаӡом, иаҳҳәап, ашкол, ашкол анаҩс аколлеџь, аколлеџь ашьҭахь иреиҳау аҵараиурҭақәа еидҳәалоуп ҳәа. Абри абжьаратәи апрофессионалтә ҵара ибжьшәазшәа иҟоуп. Уигьы амзызқәа амоуп. Иахьа аҭагылазаашьа бзиа рымазар, имаҷӡам аҿар 10-тәи, 11-тәи акласс ахь дымцаӡакәа, жә-класск данрылгалак, аколлеџь, атехникум, аучилишьче ахьы ицарц агәаҳәара змақәоу ыҟоуп. Уи нас иаҳбоит иахьа иҳамоу ус абжьаратәи ҳҵараиурҭақәа рахь инеиуа аҿар рыла. Амала иахьа иҟоу аҭагылазаашьа ҳара ҳзанышәаӡом, ибзиоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, даараӡа иҳамоу агхақәа рацәоуп, убарҭ рыриашара ҳаҿуп. Иаҳҳәап, абыржәы ҵыԥх ҳара иаҳаркит Гагратәи апрофессионалтә училишьче. Иуҳәар ҟалоит, иаартны ахалтура иаҿын, иддырҵоз акгьы ыҟаӡамызт, рырҵагатә программақәа иашаӡамызт, насгьы иазыԥҵәо аамҭа ала иддырҵаӡомызт. Убри аҟнытә агәаҭара амҩаԥаҳган, убри алҵшәақәа рыла иаҳаркит аҭагылазаашьа еиӷьу аԥҵахаанӡа. Иахьа ҳара иаҳҩит аконцепциа, абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭа арҿиара ҳәа захьӡу, нас еиуеиԥшым аминистррақәа идҳарбахьеит, иаҳҳәап, аекономика аминистрра, афинансқәа рминистрра, аиуриспруденциа аганахьала, нас закәанла ииашоу, ииашаму, абарҭ зегьы ҳанырхыслак ашьҭахь, абри ҳапроект ирыдыркылап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Абри ахылаԥшра ибзиаӡаны иаҳҭароуп. Иахьа раион цыԥхьаӡа коллеџьк, мамзаргьы техникумк иадамхаргьы, иӷәӷәоу, ибзианы аҵаратә процесс иақәшәо, иахьатәи аамҭа иақәшәо ала ишьақәыргыло ҳамамзар ҟалаӡом. Иахьа, нас, абраҟа Людмила Родион-иԥҳа илдыруеит, ажәбатәи акласс ашьҭахь, 10-тәи акласс ахь иузахымго аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара шырацәоу. Аха иахьа урҭ зегьы раттестат нарыҭаны ашкол иҭаҳцар, уаҵәы излагои аус? Урҭ рықәра, арра ақәра иаҵанакӡом. Ауаҩы, нас, абжьаратәи аҵарак ихы зланыҟәиго занааҭк иҵартә аҭагылазаашьа ҟамлар, уи ахәыҷы дыбжьысуеит. Убри азыҳәан ԥсыхәа ахьынӡазамоу ҳәа рхы ҳархоит аколлеџьқәа рахь, атехникумқәа, аучилишьчеқәа рахь, амала нас иара убри аус инаваргыланы арҿиарагьы ҳаҿуп. Уа аҵара рӷәӷәатәуп, уи нас ииашаны иазгәашәҭеит. Уажәшьҭа ҳдырраҭара хыркәшамҭаз даҽа зҵааракгьы сазааҭгылар сҭахуп, нас еснагь иаҳҳәоит абызшәа арҿиара, аԥсуа бызшәа аԥыжәара аҭара, ахәыҷқәа абызшәа рҵарц азыҳәан хымԥада зегь раԥхьаӡа иргыланы агәыбылра рымазароуп. Аха зны-зынла иҟалоит ирҵоу анырцәыуадаҩу, ианырзеилымкаауа. Абри апрограмма ма хәҭакоума, еиҳа рмариара азыҳәан ахәыҷы иаҳа идикыларц, убрахь аԥсахрақәа, реформақәак алагалатәӡами? Абригьы Абраҟа лассы-лассы итәоу зегьы ҳалацәажәоит. Ҳахцәажәартә алшарақәа ҳамоуп, избан акәзар, зныкымкәа, ҩынтәымкәа аиқәшәарақәа мҩаԥаагахьеит. Иахьа иҳамоу ҳарҵага шәҟәқәа еиқәзыршәаз авторцәа налархәны, аметодистцәа дуқәа иҳамақәоу ҳаилатәаны ҳрыхәаԥшхьеит. Хымԥада, иаҳдыруеит ирыгу, ҳарҵага шәҟәқәа ирыгу акырӡа ишырацәоу. Иахьа классцыԥхьаӡа ирымоу рырҵага шәҟәқәа иақәымшәо аматериал ахьагәылоугьы ыҟоуп. Иагәылоугьы даараӡа абри адаптациа ззутәу, иара аҵаҩы иҿаԥыц, иара идырра, абызшәа ахьынӡа идыруа иақәшәо ашәҟәқәа ирмарианы иҟаҵатәуп. Уи иаанагаӡом зынӡа, нас, ашәҟәқәа рыҩаӡара лархәтәуп ҳәа. Аха ирыгу акырӡа ирацәоуп. Ҳара аҵыԥх 14, 15 рҵага шәҟәы еиҭаҭҳажьит. Урҭ ус баша абри иҟаз шыҟаз еиԥш иҭаҳмыжьӡеит. Ԥсыхәа ахьынӡазамаз, арҵаҩцәа иазгәарҭахьаз агхақәа гәаҭаны, аметодистцәа абри арҿиамҭа абраҟа, абри акласс аҟны иахәҭам ҳәа ззырԥхьаӡоз ҳахәаԥшны, дара аавторцәа, ишԥасҳәари, агәра дырганы, абри шыԥсахтәу агәра дырганы, аԥсахрақәа ахьалаҳгалаз рацәоуп. Шәара шәазхәыцны, сара араҟа 40, 50 инареиҳаны арҵага шәҟәы ахкқәа ахьыҟоу, ари зегьы шықәсык, ҩышықәса, хышықәса рыла арҵага шәҟәқәа узҭыжьӡом. Шәҟәык хышықәса, ԥшьышықәса иҭрыжьӡом. Ҳара иҳаман 10 шықәса иҭырмыжьцыз ашәҟәқәа. Убарҭ зегь абыржәы ааигәагьы фышәҟәык, макьана абри ашықәс ҳазҭалаз, фышәҟәык ҭыжьны иааганы ҳаҵәахырҭақәа рҟны ишьҭаҳҵахьеит ашколқәа ирзаҳшарц азыҳәан. Аԥхьаҟатәи ҳапрограммаҟны иарбоуп 28 шәҟәы. Убарҭ рызегьы-зегь арҽеирақәа рылагалатәуп. Ну, хымԥада иргыланы, нас, иара арҵагатә программақәагьы ирыхцәажәатәуп. Араҟа Валентин Авксентиа-иԥҳа акыр шықәса уи аԥышәа ӷәӷәаны ду илымоуп. Шәымоуп, шәгәаанагара иацышәҵар сҭахын, аминистр ииҳәаз. Иаасҵо убриоуп, аҵара аминистр, уара иуҳәо ануца иҳәо данузыӡырҩуа, уи еиҳау гәырӷьара ыҟаӡам, иашаны, нас сара иацсҵо, иазгәеиҭаз, ашәҟәқәа еиҳараӡак алагарҭатә классқәа рҿы атекстқәа иану ахьуадаҩу ыҟоуп. Иуадаҩуп, даара. Уи иаанагаӡом уажәы, ишырҳәаз еиԥш, иара зынӡа ианыхтәуп ҳәа, ианыхтәӡам. Ирмариатәуп, еилацалан абри адаптациа ҳәа иҟоу знапаҿы иааиуа маҷзар акәхап. Уигьы ашәҟәеиқәыршәара ари наука дууп, ари даараӡак рызҵазкуа усуп. Унадххылан ашәҟәы, аҵара сымоуп, сдокторуп, спрофессоруп ҳәагьы ашәҟәы, аҵара шәҟәы, арҵага шәҟәы узеиқәыршәаӡом. Абри аганахьала Ашоҭа Салаҟаиа ҳара ҳҵара ду, ҳҵарауаҩ дус иазҵаан, убри убыс иҳәеит, автор ииҩыз аҩымҭа адаптациа азура, арҽеира, аԥсахра, аҽакы алагалара азин ахьыҟоу арҵага шәҟәы еиқәыршәараҿоуп, иҳәеит. Уаҳа џьаргьы убри аҩыза азин ыҟаӡам ҳәа. Абри ҳхы иархәаны, ҳәарада, ҳхы иархәаны, дара ааныжьны, аха зны-зынла ишышәҳәаз еиԥш иаҳԥылоит, иара иқәра иаҵанамкуа. Насгьы ҳара аԥсуа хәыҷқәа рааӡашьа хазуп. Убырҭ иԥхаршьаша рҿы иазымҳәақәо абас еиԥш адыррақәагьы аныҟало ҟалоит. Ҳәарада, ари даараӡак рызҵазкуа усуп, аус адулара аҭахуп, сшәықәшаҳаҭуп убра, еиҳараӡак аус адулатәуп алагарҭатә классқәа рҿы. Нас, акыр шықәса иқәгылоуп ари азҵаара, иқәгылоуп ари азҵаара, еснагь еиҭаҳарҿыцуеит, аха иаҭаху армариоуп, армариароуп, армариара иаанагаӡом, иану аныхны даҽакы анҵатәуп ҳәа. Ахәыҷқәа иахьа рхы иадырхәом аҭәарқәа, изхәаԥшуа, рыкәша-мыкәша иҟоу зегьы даҽакуп. Аамҭа ԥхьаҟа ицахьеит, атехника даҽакуп. Убас еиԥш иҟоу дара ржәар иалаӡам дара, иаҳҳәап, иахьатәи ҳарҵага шәҟәқәа иаргылоу атекстқәа рҟны иаҳԥыло ажәақәа, архаизмқәа рацәахеит. Убырҭ рҭыԥаны аҩымҭа хәыҷқәа дара ргәаҿы иааиша, ибзиа ибаны иаԥхьо, еиҭарҳәо иҟаҵатәуп. Изеицәааӡои, зегьы ҳамоуп, ауацәа, аҭынхацәа, ахәыҷқәа, ну, ваш этот абхазский не могу учить ҳәа игылоу ахәыҷқәагьы ыҟоуп. Аиаша шәасҳәоит, сара ажәеинраалақәагь ҳазҵом, егьигь ҳазҵом рҳәоит, дара ирцәыцәгьоуп, избанзар рыҩнаҭақәа рҟынгьы иҟаӡам, ани ашәҟәгьы анс ианны уадаҩхалак, нас ргәы хшәоит ахәыҷқәа, ааигәара рнапаҿгьы иркыр рҭахӡам. Абри ауп иҟоу. Абызшәа уи иаднаԥхьалаӡом зынӡа. Аиеи. Ауаҩы баша аԥсшәа здыруа шықәсык ихиеимырхәо ажәа, шықәсык, ҩышықәса ихиеимырхәо, ҳхы иаҳмырхәо ажәақәа рыла иахьеиқәыршәо, нас иахьуԥыло ыҟоуп ирацәаны ажәақәа. Убырҭ зегь закәу ҳәа арҵаҩы, нас, изакәу лҳәеит ҳәа иара изгәынкылаӡом, избанзар иԥсҭазаараҿ имбаӡацт, аҭаҭын аума, аҭаҭын денгь ҳәа, абас еиуеиԥшым абри аколнхарақәа ирызку, пионерра, кәымҿарра. Иара уи адагьы атекст уадаҩқәа ыҟоуп, атекст уадаҩуп, аԥсихологизм аҵоуп, аԥсихологиа аҵоуп, нас зеиԥш ажәала иҳәоугьы ыҟоуп, асахьаркырахацәа иахьацәмаҷуагьы, ҳәарада, уи аганахьала аусура аҭахуп. Аусура, аусутә рацәоуп, ажәакала. Ирацәоуп, егьуадаҩуп. Уажә уаха ара ҳазлацәажәахьоу азҵаарақәа инарҷыданы, сара сгәы иҵхо даҽа зҵааракгьы ыҟоуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы аушьҭымҭацәа ҳамоуп, урҭ актәи акласс ахь ицароуп. Ирацәаҩуп, нас, аԥсуа гәыԥқәа рҿы иааӡаны ашколқәа рахь иаҳашьҭуа ҳааӡаҩцәа убриаҟара аџьабаа рыдырбалахьеит. Ҳаргьы ҳнеихьыс-еиԥысуа убырҭ ахәыҷбаҳчақәа ҳрылоуп, акрылҵындаз ҳәа. Арахь аҭаацәа рхәыҷқәа реиҳараҩык аурыс школқәа рҟны инаганы иҭарҩит. Иаҳҳәап, 52-ҩык алгеит ахәыҷбаҳча Алиас ҳәа иҟоуп, 24-ҩык аурыс школ ахь инаргеит. Абри азҵаара ӡбашьа моуит, ҳахдырра убриаҟара иҟамлеит, иҳахьыз сзеилкаауам ҳара ҳзакә милаҭу. Убри, абри аԥсуа школ апроблема ҳаналацәажәоз исҳәарц сҭахын, иҟоуп аҭаацәа, нас рыцҳаран убыс иҳамоуп ҳара, аԥсуа бызшәа усҟак аԥеиԥш амам ҳәа ԥхьаӡаны зхәыҷқәа аурыс школ иазҭо. Ари проблемоуп, иашоуп. Ахәыҷы ашәҟәы дадтәаланы илаӷырӡқәа ҳәҳәаҳәа илеиуа иаҳәон, изеилымкаауа абарҭ алаӷырӡқәа илеиуа ани иаби роуп изхароу. Дара ишырдыруа, рхәыҷқәа абызшәа андмырҵалакгьы, абызшәа нас агәынкылара цәгьоуп, арҵаҩгьы гәыбӷан лымаӡам. Абызшәа ззымҳәо ахәыҷы абызшәа исырҵоит ҳәа далагар лпрограммагьы дацәхьоит. Убри аҿынтә, нас аҳәара, ара Людмила Родион-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, ахәыҷбаҳчаҿы иахьа хәлаанӡа аҵларкәыкә абажә ианасуа еиԥш акы рхы иҭагаланы иддырҵоит, ианаадәылҵлакгьы, нас, я что сегодня кушал ҳәа инапы кны лҿыналхоит. Зегьы са сыбз ахьахьӡо исҳәоит, аха абри аҭаацәара арахь схы нарханы, шәхәыҷқәа рылаӷырӡ, убри игәашәҭ раԥхьаҟа алаӷырӡ икарҭәараны иҟоу. Ирызгәынкылаӡом, избанзар, ани апрограмма егьа иурԥсыҽыргьы, нас ара уааи унеи мацараҿы иҟаҳҵом, алитературагь шыҟоу иуҵарами, абри аганахьала зегьы ахара зду еиҳараӡак аҭаацәара роуп. Ламыс ыҟазар, срыҳәоит, аҭаацәара қәыԥшқәа роуп уажә еиҳараӡакгьы зхәыҷқәа ашкол ахь иназго, иахьынӡауа бхы гәаҭаны, шәхы гәаҭаны шәхәыҷқәа абызшәа дшәырҵа, убри шмал дуӡӡоу ҳара иаҳҳәоит, аха шәара агәра жәгартә шәыҟоуп, шәхәыҷқәа анрызҳалак мышкызны. Хымԥада, аҭаацәара аҟны ицәажәалароуп хатәы бызшәала. Узлацәажәаша аҵара система ала даараӡа ирацәоуп, уи ара телехәаԥшра форматкгьы азхаӡом. Сара иахьатәи ҳақәгылара схы иархәаны Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны 1854-ҩык ашкол хәыҷқәа аҵара хдыркәшеит. Анцәа, даараӡа иџьаҳшьоит машәырда ҳҵаратә шықәсы ахьыхҳаркәшаз, насгьы ушьҭа амҩа ҭбаа ианыло ҳаушьҭымҭацәа гәык-ԥсыкала срыдныҳәалар сҭахуп, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, 11 шықәса ашкол аҟны арҵаҩцәа рдырра ирымардаз дара еихарҳартә, Аԥсны иахәо азанааҭқәа ҵаны, рыԥсадгьыл азыҳәаны иҵәашьаҟаны иаҵагылартә Анцәа иҟаиҵаат. Аманшәалара ҳаушьҭымҭацәа зегьы. Аманшәалара. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭагьы ушьҭа ахыркәшарахь инеит азыҳәан, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаиҿцәажәаразы. Аҵара иалгаз ма аҵара иҭало аҿар ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, еснагь иаҳхаҳмыршҭыроуп аҵарадырра ауаҩы аӷьараҳәа ишьапы дықәзыргыло, аҳәынҭқарра зырҿио ԥхьаҟа изго ресурс шакәу, аполководец ду ишиҳәахьоу еиԥш, аҵара лашароуп. Абарҭ ажәақәа рыла сара уахатәи адырраҭара хсыркәшар сҭахуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.